Le frigo, ça donne des sueurs froides. Je ne voudrais pas vous effrayer, mais votre quotidien est peuplé de monstres sanguinaires qui vous strangulent le porte-monnaie sans scrupule. J'ai peur. Bon, au hasard, prenons le frigo et le congélateur, par exemple. Eh bien, à l'échelle de la France, il consomme 2 fois plus d'électricité que l'ensemble du réseau TGV. À l'échelle de votre ménage, ça représente 30% de votre facture d'électricité. Oh. En bref, il est temps d'apprendre à maîtriser la bébête. Couchez. Couchez, j'ai dit. Si vous en êtes à l'acquisition de la chose, méfiance. Couchez. Le frigo américain, distributeur de glaçons, consomme 3 fois plus qu'un frigo normal. Ouais. Quant à l'appareil à froid ventilé, il augmentera votre consommation de 30%. Pas l'exotisme. En revanche, vous choisirez en toute quiétude un appareil de classe A++++++, car plus c'est plus, plus c'est économique. Vous opterez pour un double compresseur si vous choisissez un frigo-congélateur, ce qui évitera au congélateur de se mettre en route chaque fois que vous ouvrez la porte du frigo, ce qui est ballot. Et la température doit être réglée au plus juste. 5 degrés pour le réfrigérateur, moins 18 pour le congélateur. Et chaque degré en moins, c'est 5% d'électricité en plus. C'est clair? Ah, encore une petite chose. Au-delà de 3 mm d'épaisseur de givre, le bon frigo redevient une bête féroce qui dévore 30% d'électricité en plus. Et donc, la chose doit être dégivrée tous les 6 mois. Et enfin, pensez bien à nettoyer l'arrière du frigo, là où il y a une petite grille qu'on ne voit jamais. Ah, ça permet de faciliter le refroidissement de l'appareil. Ouh, il y a encore une petite tache là. Merci. Reste qu'il n'est pas malin de mettre le four à côté du réfrigérateur, de mettre un plat chaud dans le frigo et de bâiller devant la porte du frigo ouverte. Couchez! Voilà, c'est simple de dompter un animal sauvage. Il suffit d'avoir un mode d'emploi. Allez, viens, on va faire une petite promenade maintenant. Hein? Et on y va. Ouf!